Lapit na lang, blue. Yan. Yawn. Sige na po. Payat naman tao. Opo. What? What? Payat parang tayong dalawa. O sige na. Para matapos na. Kayo pala sila. Sa blue. Sa red. Ganyan. Tapos. Ganito. Very good. Sige na. Nagkado mga garaw-garaw mo. Malayo. Yan. Very good. Malapit na matapos. Anong letter yan? Lady E. Ay, H. 8. Sound. Ho. Ho, ho, ho. Yan. Parang ho, ho, ho. Merry Christmas. Opo. Sige na. Sige na, sulat na. Ang laki naman ay. Di ba hanggang red lang? Hanggang blue lang. Patayo anak, hindi pa slant. Naka-slant na yan.